Gala premier film Say I Love You nang diputar di Studio 21 Banjarmasin dihadiri bubuhan pejabat wan warga di Kota Seribu Sungai. Walaupun kada dihadiri salah satu pemain dari film Say I Love You, namun kada menyurutkan antusias mereka untuk menyaksikan film nang memiliki nilai inspiratif tersebut. Gala premier film Say I Love You nang diputar di Studio 21 Banjarmasin dihadiri bubuhan pejabat wan warga di Kota Seribu Sungai, kamarian Kamis 27 Juni 2019. Walaupun kada dihadiri salah satu pemain dari film Say I Love You, namun kada menyurutkan antusias mereka untuk menyaksikan film nang memiliki nilai inspiratif tersebut. Nonton ya. Yeay. Sudah ya tadi. Ini, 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 anak-anak. Mana, mana? Founder SMS Selamat Pagi Indonesia, Chandra Gunawan, wayah ditakuni Prima TV memadahakan, film ini mengisahkan tentang sekolah gratis bagi anak yatim piatu dari seluruh wilayah di Indonesia, dari berbagai suku wan agama, tapi memiliki semangat wan harapan untuk mewujudkan mimpinya. Menurut Chandra Gunawan, banyak nang bisa diambil dari film ini, nang kaya pola pengajaran bagi anak didik di era milenial, termasuk mampu menginspirasi bagi pengusaha untuk mentraining karyawannya supaya mempunyai pola pikir nang lebih baik. Bagi semua orang tua, para guru pengajar, dan semua petinggi-petinggi khususnya yang ada di Banjarmasin dan Kalimantan Selatan, saya berharap film ini bisa menginspirasi dan mengajak semua keluarga Anda untuk bisa nonton. Dan Anda akan mendapatkan banyak sekali insight, insight pengajaran mengenai anak-anak itu seperti apa harusnya diedukasi, anak-anak itu harus seperti apa dididik. Jadi kita tahu di era milenial ini banyak orang tua yang bingung untuk mendidik orang tuanya. Film ini wajib tonton, wajib tonton bagi semua orang tua dan juga buat teman-teman pemilik perusahaan. Ini film yang juga menginspirasi untuk mentraining semua staf dan karyawannya supaya punya pola pikir yang baru di era milenial ini. Nah, ini ajakan saya untuk semua para kalangan semua dari semua kalangan yang ada di Kalimantan Selatan. Sementara itu, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina menyatakan, film ini sangat penting, sangat bagus ditonton untuk membentuk karakter kekanakan, karena ada nuansa motivasi nang luar biasa, bahkan dikemas sedemikian apik dengan nilai pendidikan, sehingga sangat layak menjadi tontonan wan tuntunan. Mengajak kepada seluruh warga terutama untuk sama-sama menyaksikan film penayangan pertama, penayangan perdana film Say I Love You, sebuah inspirasi dari Sekolah Selamat Pagi Indonesia pada tanggal 4 Juli 2019 serentak mungkin di seluruh bioskop yang ada di Indonesia. Selamat sukses. Kabid Bina SD Dinas Pendidikan Banjarmasin Nuryadi mengakui bila film ini mempunyai daya tarik karena terdapat alur cerita tentang mendidik dengan kekerasan nang ternyata kada mampu memberikan hasil nang baik bagi pola pikir siswa. Namun mengajar dengan bijak wan memberikan motivator nang baik, ujar Nuryadi, mampu membentuk karakter siswa nang memiliki tekad untuk menatap masa depan. Agama, suku, ras berkumpul di sana. Nah, itulah menjadikan film ini ya sangat sangat bagus ditonton oleh bagi para remaja. Apa, memberikan semangat spirit bagi remaja-remaja kita untuk apa, nah, apa, untuk apa tuh, apa, menemukan diri, potensi diri, nah, potensi diri mereka, sehingga ini sangat bagus kepada anak-anak remaja yang usia-usia sekolah. Nah, jadi di sana tidak perlu apa adanya pacaran, adanya, tapi apa, tekad diri harus maju. Film nang mengangkat kisah nyata perjuangan anak SMA Selamat Pagi Indonesia di Malang, Jawa Timur dalam menggapai mimpi nang besar, jua dibumbui dengan kisah kekonyolan anak remaja ini, baru bisa disaksikan untuk khalayak umum mulai tanggal 4 hingga 6 Juli 2019 mendatang di Studio 21 di seluruh Indonesia.